ער האט געוויזן דא אז אין די חלק י"ט אויף אלול, דער רבי ברענגט אראפ בכל צרתם לו צר, ל"ו ל"א, וואס מ'האט גערעדט. יא יא. צמח צדק ברענגט עס דער רבי אראפ דא. אזוי. אלול, ל"ו ל"א, בכל צרתם לו צר. חלק י"ט, אלול ב'. אבי? חלק י. אבי אבי זאגסטו? אה? חלק י"ט, י"ט, ליקוטי שיחות. י"ט פרק י"ט פון וואס פאר א ספר? חלק י"ט. א חלק י"ט, ליקוטי שיחות חלק י"ט. יא. ליקוטי שיחות חלק י"ט איז דא א שיחה א אלול'דיגע שיחה? אלול ב'. אלול ב'. אזוי. וואס מ'האט דאך גערעדט. דא א גאנצע שיחה. אה? ברענגט פון צמח צדק. לא מיט א אלף און לא מיט א ו'. חלק י"ט. וואסערע פרשה, אין וואסערע פרשה גייט עס אריין דארטן? אלול. אלול. יא, אבער ס'איז דא בדרך כלל איז די שיחות איז איינגעטיילט אויף. ס'איז אלול, צווישן ראה און שופטים. ס'איז אלול, אלול ב'. צווישן ראה און שופטים, דאס מיינט אויב ס'איז צווישן ראה און שופטים איז עס ראה, עס איז ראה. פארוואס פרעג איך נפקא מינה איז אין וואס פאר א כרך, אויב מען וויל עס זוכן אין דעם טרעפט מען עס דא, אויב מען וויל עס טרעפן זוכן אין די פרשיות. ביי אלול שטייט עס. יא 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 יא, בסדר בסדר, כ'וועל אריינקוקן בלי נדר. יישר כח. וועם האט מען עס איבערגעזאגט? פון חידושי הרי"ם האט ער עס איבערגעזאגט, ניין? וועם האט ער עס איבערגעזאגט? יא. עס אמת שם חידושי הרי"ם. יא, ולא אנחנו עמו איז א אנדערע פסוק, ולא אנחנו עמו האט ער נאך געזאגט. דא ברענגט ער פון דער פסוק בכל צרתם לו צר. יא. מען דארף אנפאנגען מאמר י"א דארף מען אנפאנגען, ניין? מאמר י"א. מאמר י"א איז שייך צו אלול, רבונו של עולם איז מזמין פון צייט צו צייט א יא. לכאורה, לכאורה איז שייך צו אלול. ביז ערשט האט ער דאך אלץ גערעדט צו מסביר זיין אזוי ווי דער גאנצער יסוד פון פון זייער אינטערעסאנט ווי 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 אזוי דער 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 רבי רש"ב האט האט לכאורה אראפגעטראגן דעם גאנצן ענין פון אידישקייט אין אין א אופן אז אויב נישט אידישקייט איז דאס א איז דאס א טיפשות, ער איז גדליה, אויב נישט אידישקייט איז עס א טיפשות. ס'איז אלץ מסביר מיט יסודות פון אידישקייט, מיט קבלה, מיט אלעס דינג, אבער צו וואס צילעוועט דאס אז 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 ס'איז א נאר נאר איז דא ווייטער, עס עס באלד זען, די קומעדיגע דער קומעדיגע מאמר הייבט זיך אנעט, נו, אוי זאת ומפתוי היצר שמפתהו שלא יראה שלא יראנו אדם, מאמר י"ב, רעדט מען דאך גאר וועגן א וועגן א שקרן, מען רעדט וועגן מען רעדט וועגן א וואס איז לא יראנו אדם וואס? דערפאר טוסטו עבירות? וואס גייט ער אריין אין דעם אויכעט? ס'איז ער רעדט אבער צוזאמען מיט דעם פירט ער אריינעט אזוי מיט דעם מיט דעם מיט דורך דעם צינור פון שכל אנושי מיט מיט עניינים פירט ער אריינעט די טיפסטע זאכן. היינט גייען מיר לערנען א טיפן ענין, ממש א טיפן ענין, ס'איז פארבונדן מיט דעם וואס מיר האבן געלערנט ביז ערשט, וועגן דעם ענין פון פון תפילה בקול, בקול גדול, צו תפילה ב תפילה שטיל. יא. דאך איז דאך געווען גאנצע ויכוחים ארום דעם, ס'איז איז געווען ס'איז געווען אין די היסטאריע איז איז געווען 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 פארשידענע באגעגענישן פון ס'איז געווען געווען קארלין מיט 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 ממשיכים פון קארלין אזוי ווי דער שרף מיט סטרעליסק דער שרף מיט סטרעליסק איז געווען א ממשיך ער איז געווען וואס איז ער געווען ר' שלמה קארלינער'ס א תלמיד שלמה קארלינער א ניין שלמה קארלינער יא שלמה קארלינער מיט ריזשין, עטליכע מאל וואס איך ווייס, איך ווייס צוויי סיפורים וואס איז געווען א באגעגעניש פון דעם פון שרף פון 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 דעם. געווען איין מעשה אז נאך די הסתלקות פון שרף מסטראליץ זענען געקומען געקומען א טייל פון די חסידים זענען געקומען צום ריזשינער, האט ער אויסגענומען מיט זיי אז אז זיי זאלן זאלן זאל נישט דאווענען מיט קיין קולות, און זיי האבן עס נישט געקענט אויסהאלטן, זיי האבן זיך צושריגן אינמיטן, ביי איינעם איז ארויפגעפאלן די קנעפלעך, א גאנצע אה, איינער ווייסט דעם סיפור? פרטים איז דא ארום דעם, אה, איר ווייסט דעם סיפור? אה? געהערט וועגן דעם אמאל, אה? יא. איין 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 ענין אנאן דא א סיפור אז אז זענען אריינגעגאנגען עפעס א געווען עפעס א קבוצה פון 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 בית אהרן פון קארלינער בית אהרן וואס זענען אריינגעפאלן עפעס אויכעט אין אדער צו אדער ביים ריזשינער אדער ביי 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 א קינד פון ריזשינער. אה? אין טשערנאבל מיין איך. ניין? אין טשערנאבל? טשארטקוב. אה, ביי דעם טשארטקוב. טשארטקובער. און זיי האבן געשריגן ביים דאווענען, האט ער געזאגט, האט ער נאכן דאווענען זיי געזאגט אז עס איז זייער גוט, אבער ווען עס וואלט געווען מיט אלץ וואלט געווען בעסער. עפעס אזוי. אזוי האבן זיי געזאגט. אבער אונזער רבי זאגט, אונזער רבי זאגט, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך, מיט דעם וואס איז זיין בפיך איז זיין בלבבך. קיצור ס'איז געווען, ס'איז געווען, ס'איז געווען, געווען ארום דעם איז געווען אן ארדענונג זיך חבד, ווייסט מען דאך אז דער אלטער רבי, ביים אלטער רבי'ן איז געווען, געווען, געווען און דער סטראשעלער, דער ר' אהרן סטראשעלער געווען א תלמיד מובהק פון אלטן רבי'ן, און ביי אים איז דאס ממשיך געווען. מה שאין כן דער מיטעלער רבי איז געווען דווקא שטיל. דער ענין פון קול גדול איז געווען א סוגיא. וואס איז דאס? לכל הפחות מוז מען וויסן וואס איז דא דער, כדי צו וויסן, דארף מען וויסן וואס דאס איז בכלל. איז דא אין דעם מאמר איז ער מסביר וואס מיינט דאס קול גדול, וואס איז דער ענין פון קול גדול. די ערשטע בעלזער רב, די ערשטע בעלזער רב איז געווען א תלמיד פון די סטרעליסקער, האט ער אויך גענומען, אין בעלז דארף מען אויך גאנץ הויך, וועלכע ס'איז צו אנדערע פלעצער. נאכאמאל, ער איז געווען א תלמיד פון סטרעליסקער, יא? אויך, יא, איינער פון זיינע רעבעס איז געווען דער סטרעליסקער. אה, אזוי. האט ער גענומען די ענין פון דאווענען הויך אין בעלז. אזוי? אזוי קומט עס פון אים? ס'הייסט דער שר שלום האט געדאווענט העכער ווי שפעטער? שפעטערדיגע רביים האבן אויך געדאווענט אזוי הויך? יא יא יא. אה? אין בעלז רעדט מען פון דאווענען הויך, ס'איז א. יא, מ'האט גערעדט וועגן דעם. עד היום איז דאס ניכר? ס'איז ניכר עד היום? יא. כ'האב נישט געוויסט. יא. אז מיר לערנען דא וועגן די סוגיא, ס'איז א סוגיא, לאמיר לערנען וועגן דעם. ס'איז דאך פארבונדן מיט, איך זאג אלול איז פארבונדן ווייל דאכט זיך מיר אז דאס איינע, ער ברענגט עס דאכט זיך דא שפעטער, איינע פון די הלכות אין ראש השנה, ראש השנה מעג מען דאווענען העכער ווי ווי מ'דאווענט א גאנץ יאר, דאכט זיך אז ס'איז דא אין שולחן ערוך דאכט זיך מיר, ניין? יא. וזהו שכתוב, ויזעקו בקול, ניין, וזהו שכתוב, ויזעקו בקול גדול אל ה' אלוקיהם, ולכאורה אינו מובן, מהו ענין קול גדול? והלא אמרו רז"ל המשמיע קולו בתפילתו הרי זה מקטני המנה, כאילו אז ער שרייט מיינט דאס כאילו דער אייבישטער דארף הערן נאר אז מען שרייט, ער איז ווייט. המגביה, נאך א מאמר, המגביה קולו בתפילתו הרי זה מנביאי השקר. ופירש רש"י דכתיב ויקראו בקול גדול, דאס שטייט ביי די ביי די נביאי שקר. ומכל מקום בראש השנה ויום הכיפורים נהגו להשמיע קולם שכתוב בבית יוסף באורח חיים סימן קא, ובספר מגן דוד לרדב"ז ז"ל אות ט' כתב וזה לשונו, אויך דא שטייט א ביאור. הנה אודיעך ענין נפלא מאוד, הבנתי מתוך דברי רבותינו ז"ל, כי הדבר היוצא מפי האדם הוא נרשם באוויר ובוקע כמה אווירים ורקיעים ועולה למעלה, אם טוב וישר הוא ויוצא בקדושה, אזי מקריבים אותו לפני מי שאמר והיה העולם, ועל כן נהגו כל ישראל בצעקתם על הצרה לקרוא בקול גדול לעשות רושם גדול ויבקעו האווירים, עד כאן לשונו. ס'איז דא א ענין אז אז דער שרייען איז בוקע אווירים, אזוי אזוי איז וואס זאגט האט עס פארשטאנען מדברי רבותינו, מתוך דברי רבותינו. הרי חילק, דלפעמים צריכים לקרוא בקול גדול דווקא ועל ידי זה עושים רושם גדול. און דאס איז דאס איז וואס ער זאגט אז ראש השנה יום הכיפורים איז טאקע יעמאלט א זמן בואו נראה. וואס טאקע דער פשט אין דעם? וואס וואס איז דאס א לכאורה דאך אזוי מילא איז דאך א שטארקע שאלה מילא בין אדם לחבירו איז אין אדם יודע מה שבלב חברו ממילא איז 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 דא א מושג פון רעדן אבער א איד מיטן אייבערשטן וואס איז דא א ענין פון רעדן? ס'איז דאך די הארץ מיטן מויל איז די זעלבע זאך. מיר זענען אזוי שטארק רגיל אין דעם ענין פון פון יעדע זאך קומט בדיבור, אבער באמת איז די גאנצע מעשה פון דיבור איז א. מיר זעען במוחש אז די ערטער וואס מ'האט נישט מחנך געווען אזוי ביי אונז, א תפילה זאל מען רעדן, קריאת שמע זאל מען רעדן, איז מיר זענען נישט רגיל אין דעם. איז עס א דבר חידוש, וואו זעה איך אויס? עס קומען צום כותל, ביים כותל קומען, ווייסט איר דאך אז אידן מאכן בר מצוות, מאכן זיי ביים כותל, פאראן אסאך, זייער אסאך אידן וואס, נו, איז פאראן אסאך אסאך פלעצער וואס דער בר מצוה אינגל, די ספרדים דאס איז זייער רגיל, דער בר מצוה אינגל דאווענט פארן עמוד, ער איז פון די. האט א דבר מרכזי ביי א בר מצוה, קומט צו גיין צום כותל, און דאס ווייזט אויס איז א מנהג בכלל געווען ביי זיי אז דער בר מצוה אינגל איז אז איז א ענין מרכזי ביי די תפילה פון איז דא זייער אסאך אסאך מאל דא וואס מען קוקט מיט א מדריך מיט א איינער פון די משפחה וואס ער איז אז מען זאגט דעם אינגל דארף זאגן קריאת שמע. קריאת שמע אדער והיה כי יביאך זאגן זיי אויכעט, נעמט ער דעם סידור און ער קוקט און ער טראכט, מ'דארף אים זאגן, עס העלפט נישט אלעמאל זאגן גלייך, מ'דארף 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 מער ווי איינמאל זאגן, מ'דארף עס ארויסזאגן מיטן מויל, וואס אז מ'ליינט א בלאט דארף מען ארויסזאגן מיטן מויל? וואס וואס איז דער שמע ישראל רעדט דאך דער אייבישטער צו מיר, וואס דארף מען ארויסרעדן? און על דרך זה פארקערט, אז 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 א איד רעדט צום אייבערשטן, וואס דארף ער ארויסרעדן? מיר זענען זייער רגיל אין דעם גאנצן ענין, כאפט מען נישט אז עס דארף האבן א ביאור די זאך. דאס וואס ער גייט דאס ער גייט דאס זאגן אז אז דאס איז דער יסוד וואס עס שטייט אין אין דעם ספר, ווי הייסט דאס? מגן דוד לרדב"ז. איך ווייס אז ס'איז געווען א מקובל, איר ווייסט פון דעם, איר ווייסט. איך קען דיזע בעיה שזה איר ווייסט פון דעם, געווען א מקובל, איר ווייסט פון דעם. דער רדב"ז אויפן רמב"ם, אין די פלעצער וואס איז דא רדב"ז אויפן רמב"ם, דאס איז דער רדב"ז. ער איז א מקובל געווען. מגן דוד דאכט זיך איז די זעלבע מחבר, עס איז די זעלבע רדב"ז, אזוי דאכט זיך. די אותיות, דאס איז אותיות פון קבלה, בקע אווירים, דאס איז אותיות פון קבלה. יא. איז וואס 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 זאגט ער דא? ענין הנה כללות ענין האותיות הוא ענין הגילוי. כמו אתא בוקר, פון דעם קומט דער ווארט אותיות, אתא, אתא הייסט ס'קומט, ס'ווערט נתגלה. וקודם לזה היה חושך והעלם, שהוא ענין הלילה, יש לך את זה? וכשבא האור, שהוא בוקר, אומר אתא בוקר, שבא הגילוי. ולהיות שיש כמה אופני גילויים, כמו גילוי אור העונג, גילוי אור הרצון, גילוי אור השכל, גילוי אור המידות, שהם גילויים עצומים לפי ערך מהותם, ויש גילויי אורות לבושי הנפש, מחשבה ודיבור, דאס איז דאס איז דאס איז א קלענערע א קלענערע התגלות, ס'איז דא אז די מידות ווערט נתגלה, ס'הייסט לאמיר זאגן א מענטש אז א מענטש האט למשל א געוויסע רגש פון די מידה, א געוויסע רגש, א רגש פון רחמנות, אוואו איז דאס געווען ביז ערשט דער כח פון רחמנות? איז דאס געווען ענין פון זאג מיר כ'האב נאך געוואלט זאגן ס'איז ארויסגעהאלפן. יא יא. כ'ווייס נישט די גאנצע היסטאריע, א מצוה גדולה אים צו קומען אזוי ביז אז ער האט א הויז אין קאשאוועס. נישט וויכטיג, נישט וויכטיג, די וויכטיגקייט איז יא. שכוח. יא. איז וואס וואס שטייט דא? ס'פאראן די עצם די עצם כוחות איז גילויים. א מענטש האט רחמנות, דער טבע רחמנות איז דא אינווייניג. על דרך זה אנדערע פארקערטע זאכן, כעס, איז דא אינווייניג. וואס הייסט א מענטש, וואס הייסט א מענטש, עס ווערט א גילוי פון די, פון די, פון די, פון די, פון די מידה. אדער שכל איז אויכעט, אז א מענטש זאגט א, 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 פארשטייט א, א געוויסער ענין, אדער אז מגלה, דאס איז אלץ גילויים פון, פון כח אינווייניג. איז באמת איז אלץ גילויים. עס פאראן דער גילוי אור השכל, עס פאראן דער גילוי אור המידה, עס פאראן דער גילוי, גילוי העונג, דאס איז דער גדר פון אותיות. איז דער, דער, לאמיר זאגן אז אותיות מיינט א גילוי מן הכח אל הפועל. דער מושג פון מן הכח אל הפועל הייסט, הייסט התגלות, גילויים. איז דא אזעלכע גילויים און אזעלכע גילויים, און ס'איז דא אויכעט גילוי אורות, די קלענסטע גילויים איז גילוי אורות לבושי הנפש במחשבה ודיבור. אז אז ס'קומט מחשבה איז אויכעט גילויים, דיבור איז אויכעט א התגלות. וכל הגילויים הם אותיות כוחות ולבושי הנפש. יא. ס'אלץ איז אותיות איז א שם כללי אויף אלע גילויים. וכשם שבאותיות הכתב, הרי בכללות ג' מיני אותיות הן, ס'איז דא על פי הלכה איז דא דריי סארטן אותיות, ס'איז דא גדולות, בינוניות וקטנות. על פי מסורת איז אחד דארף מען שרייבן א גרויסן ד', ס'איז דא אותיות גדולות, און ס'איז דא אותיות קטנות, דאס איז ויקרא איז דער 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 אלף זעירא, ס'איז דא בתורה פאראן, וואס מיינט דאס? אז שבספירות העליונות הן בדרגות חלוקות, כמאמר אתוון רברבין בספירת הבינה, וואו איז דאס דער מאמר? ווייזט אויס אין קבלה, אתוון רברבין בספירת הבינה, אתוון בינונים בספירת זעיר אנפין, ואתוון זעירין בספירת המלכות. הרי מה שהאות נכתבת גדולה יותר, מורה שהוא בבחינה עליונה יותר, אף שהכל תמונה אחת. כמו כן הוא בקול, וקול גדול מורה על המעלה שהוא למעלה במדריגה. דאס ווייזט אין דעם ענין פון התגלות גופא איז דא א העכערע התגלות במעלה עליונה, והיינו, דאין מלמעלה למטה, כמו במתן תורה, דכתיב וקול שופר חזק מאוד. וואס וויל מען מדגיש זיין דא? אז ס'איז געווען א גרויסע התגלות, וכתיב קול גדול ולא יסף, זעט מען אז א התגלות מלמעלה קומט אראפעט אויף אזא אופן פון א קול גדול, א גרעסערע התגלות, ואין מלמטה למעלה, וכמו ויזעקו בקול גדול, וכתיב ויקראו אל אלוקים בחזקה, וקול גדול מגיע למעלה יותר, לפי שהוא מפנימיות הלב. איז די סיבה הפשוטה איז ווייל די קול גדול איז קומט פון פנימיות. דאס הייסט אז א מענטש אז א מענטש רירט עס אן בפנימיות איז במילא גיט זיך עס ארויס אין א קול גדול. עס קומט אויס לויט דעם קומט אויס אז אז קול גדול איז נאר נאר א מין סימן אז ס'איז קול גדול איז א סימן אז ס'קומט אז ער האט פנימיות הלב. וועלט זאגט דאס איבער דעם אז ס'טוט וויי שרייט מען. הא? דאס איז א ביטוי. וואס שרייסטו? פרעגט אמאל א מענטש. וואס שרייסטו? עס טוט וויי שרייט מען. א נארמאלע זאך. וואס גיט זיך ארויס דער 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 פנימיות הלב גיט זיך ארויס אין די שריי. ולפי שנוגע לו הענין בפנימיות לבבו, משום זה הוא צועק בקול גדול. מה שבתפילה המשמיע קולו בתפילתו הרי זה מקטני המנה, שהטעם הוא כפירוש רשי כאילו אין הקדוש ברוך הוא שומע תפילת לחש ומגביה הרבה, וגם שיהא תוכו שלא לבלבל אחרים המתפללים, כל זה הוא בסתם תפילה, שצריכה להיות בחשאי. צוליב דעם ענין אז מ'זאל נישט מיינען אז ס'איז וויסן דער אייבישטער רעדט בחשאי אויכעט. אבל בעת צרה רחמנא ליצלן, שאז הנה הנקודה הפנימית. שהיא נקודת ההתקשרות באלוקות ובכל אדם ובכל אדם בהתגלות באמונה פשוטה בהוויה עושה פלא, בשעת עס איז דא א עת צרה, איז דאך איז דאך איז דאך בשעת א איד רופט צום אייבערשטן אין א עת צרה איז דער טייטש אז אז דא ווערט נתגלה די אמונה פשוטה אז דער אייבערשטער קען ארויסהעלפן, עושה פלא וועט ער ארויסהעלפן פון די צרה. איז ממילא איז וואס? איז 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 יעמאלט באלד אז ס'איז באלד אז ס'איז דא אז באלד אז ס'איז וויבאלד אז אין א זמן פון א צרה איז איז ווערט נתגלה די נקודת ההתקשרות פון א אידן צום אייבערשטן, ס'איז א טיפערע נקודה איז דאס הייסט אז בעת צרה ווערט נתגלה ביי א אידן א טיפערע א טיפערע א טיפערע א טיפערע הארץ, א טיפערע פנימיות, דארף זיך עס טאקע ארויסגעבן בקול, ווייל וויבאלד אז אז ווי מיר האבן גערעדט אז יעדער ענין פון פון אותיות איז א ענין פון התגלות, איז די התגלות די התגלות פון די הארץ און די התגלות פון פון דעם קול דאס איז מקבילים זה לזה, ס'איז ס'איז אטאמאטיש כאילו, אויב אויב עס איז דא א התגלות אין פנימיות א טיפערער, גיבט זיך עס ארויס אויכעט אין די התגלות פון אותיות. איז נאכדעם וואס ער גיבט די הקדמה אז די גאנצע מושג פון אותיות איז התגלות, איז דא התגלות פון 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 די בחינה פון הארץ, פון מידות האט ער געזאגט, דא התגלות פון שכל, איז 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 אז איז אז אזוי ווי יעדער יעדער התגלות האט מדריגות, א טיפערע און נישט קיין טיפערע, איז איז אז ס'איז דא א התגלות פון א טיפערע זאך, וואס דאס איז בעת צרה, בעת צרה איז דא א טיפערע התגלות, פארוואס? ווייל יעמאלט זאגט ער ווערט נתגלה די אמונה אז דער אייבערשטער קען העלפן, דאס איז די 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 דאס גיבט זיך ארויס די פנימיות מער פון א אידן, די אמונה וואס דאס איז דא באהאלטן טיף, דאס איז דאס איז דאס גיבט זיך ארויס בעת צרה. סתם ס'איז אפגעלערנט פשט אז ס'דא אזא מושג אז אידן וואס וואס ליידער איז עס קומט זיי גוט א עת צרה איז איז קומען זיי אין שול און זיי נו נישט אפילו ארויסזאגן וואס אנדערע פסיכאלאגן זאגן וואס דאס איז אבער וואס דא שטייט וואס דא שטייט אז אז בעת צרה איז דא א טיפערע א טיפערע א טיפערע א טיפערע התגלות א טיפערע איז א א ס'רירט אן ס'רירט אן טיפער די הארץ און אז ס'רירט אן טיפער די הארץ ממילא שרייט מען מער. איז די סיבה פארוואס די התגלות הלב ברענגט שרייען, ווייל ווייל די התגלות הלב איז אויכעט א ענין פון אותיות, ווייל דער מושג פון אותיות מיינט התגלות. איז דא התגלות ב ב ב ב ב ב אין דעם ענין פון רוחניות, דער חלק הרוחני וואס איז דא ביי א מענטשן, און ס'איז דא א התגלות אין דעם חלק החיצוני פון דעם מענטשן, דער חלק האותיות דאס איז דער חלק החיצוני, אבער ס'איז מקבילים זה את זה, נארמאל איז די אותיות, נארמאל איז די חיצוניות, דאס דארף זיין דארף זיין צוגעפאסט צו די פנימיות. אזוי איז נארמאל. אז דו ווילסט וויסן ביי א מענטשן וואס טוט זיך ביי אים מיט דעם רגש, קוק אויף זיין פנים וועסטו זען די חיצוניות, וועסט זען ווי ער קוקט אויס, אויב אויב אז ער איז פרייליך איז דערקענט זיך אויף די אויף די קווי הפנים, אויב אז ער איז אז פארקערט איז, דאס הייסט אז די חיצוניות דארף גיין נארמאל צוזאמען מיט די פנימיות. עס סיידן ס'איז דא אמאל וואס א מענטש וויל זיך אויסבאהאלטן איז מאכט ער זיך אינדרויסן אנדערש ווי אינווייניג, אבער נארמאל דארף עס גיין צוזאמען. וואס טאקע דער ביאור? ווייל ווייל יעדע זאך וואס איז געשען אינווייניג איז א התגלות, איז יעדער התגלות דארף זיין א התגלות אינדרויסן אויכעט. איז במילא איז ממילא זאגט ער אז דאס איז כל זה בזמן בזמן בסתם תפילה, אבער בעת צרה רחמנא ליצלן שאז הנה הנקודה הפנימית שהיא נקודת ההתקשרות באלוקות היא בכל אדם בהתגלות באמונה פשוטה בהוויה עושה פלא. יא, און והטעם דבלבול אחרים גם כן אינו שייך אז. דאדרבה, ההתעוררות מעומקא דליבא מעוררת גם לאחרים להתעורר בהתעוררות תשובה. א געווענטליכער טאג אז מען שרייט איז דאס מבלבל, אבער בעת צרה איז פארקערט, דער שרייען איז מעורר דארטן אויכעט, פארוואס? א מענטש ווייסט עס איז א עת צרה וואס וואס א וואס א וואס א צווייטער זעט אויך די עת צרה, ס'איז ביים צווייטן אויכעט א עת צרה, נישט נאר ביי אים, אזוי ווייזט אויס. און פון די פסוקים וואס די פסוקים רעדט זיך ויקרב אלקים בחזקה, רעדט זיך אז ס'איז געווען פארן כלל, און על דרך זה ויזעקו בקול גדול וואס שטייט אין נחמיה, ס'איז אלץ זאכן וואס איז געווען פארן כלל, יעמאלט איז פארקערט, מ'וויל גאר הערן שרייען. ואדרבה התעוררות מעומקא דליבא מעוררת גם לאחרים להתעורר בהתעוררות תשובה, איז צריך להזדעק בקול גדול דווקא. וכן בראש השנה וביום הכיפורים שצריכים לעורר בחינת פנימיות ועצמות, כמו שכתוב במקום אחר, צריך להיות בהתעוררות פנימיות הלב ובקול גדול, וויבאלד אז די יום טוב איז א זמן וואס מען דארף מעורר זיין די פנימיות, במילא במילא דארף עס זיין ב ב דארף טאקע זיין בקול גדול. די נקודה וואס דא שטייט דא אז יעמאלט איז א זמן וואס מען דארף מעורר זיין די פנימיות, זאלט איר וויסן אז אז איך ווייס אז ס'שטייט אין חסידות, אין חסידות שטייט א גאנצע ביאור אין מאמרים פון ראש השנה, מאמרים פון ראש השנה איז איז אז זאגן נאר נאר זאגן די נקודה, די נקודה אז די נקודה, דער ענין פון ראש השנה איז דאך דאך כביכול מעורר זיין ביים אייבערשטן א רצון להיות מלך, א רצון אויף מלכות, איר ווייסט אז דאס איז דער פשט, דאס איז דער פשט פון אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם איז דער טייטש כדי די וועלט, דער פשוט'ער פשט, איך ווייס נישט פשוט'ער פשט, וואס איז די וועלט טייטש כדי שתמליכוני עליכם, אז אז איר זאלט מקבל זיין אויף זיך די מלכות, איר זאלט זאגן מלכיות, כדי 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 איר זאלט מקבל זיין די מלכות, ס'איז א עצה טובה אז כדי איר זאלט מקבל זיין די מלכות, איז מיט דעם וואס איר וועט זאגן מלך וועט איר מקבל זיין די מלכות. איז כדי שתמליכוני עליכם מיינט אז איר וועט איר וועט מיר ממש איר וועט מיר ממליך זיין. דאס איז וואס די וועלט פארשטייט, איך ווייס. כ'ווייס נישט צו דאס איז דער פשוט'ער פשט אפילו. אבער על כל פנים אזוי אזוי 91 חסידות פארשטייט אז דאס איז דער פשט. און על פי חסידות איז דאך איז דאך דער פשט כדי שתמליכוני עליכם אז איר זאלט וועלן זיין א מלך. מיט דעם וואס איר מיט דעם וואס איר וואס איר זאגט מלך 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 זענט איר מעורר ביי מיר א רצון להיות מלך, דאס הייסט מיט דעם וואס איר זענט מקבל מלכותי, האב איך א חשק צו ווערן א מלך. ס'פונקט משל למה הדבר דומה, לאמיר זאגן איינער אז די אמאליגע גרויסע מענטשן, אמאליגע רבנים, ראש ישיבות, האבן נישט געוואלט, זיי האבן נישט געוואלט, זיי האבן נישט געוואלט זיך מתעסק זיין, געוואלט זיין פאר זיך און לערנען און דאווענען, און זענען געווארן, זענען געווארן רעבעס אדער ראש ישיבות זענען זיי געווארן נאר לצורך הציבור, איז ווערט מעורר געווען ביי זיי דעם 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 רצון, דאס וואס זיי האבן געזען אז דער ציבור וויל זיי, דאס דאס איז געווען דער, כ'האב געהאט אמאל, חפץ חיים האט דערציילט, חפץ חיים האט דערציילט וועגן משיח'ן. אז עס איז געווען דער דער משה בער, משה בער, דער ערשטער, ערשטער, ער געווען, ער געווען א געוויסע שטאט, איך געדענק נישט אוואו, און מ'האט אים געקומט, מ'איז געקומען אים מציע זיין די רבנות פון בריסק, האט ער נישט געוואלט, און און איך ווייס נישט, איך געדענק נישט וואס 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 איז געווען יעמאלט. בית הלוי. אה? איינער ווייסט די פרטים? אה? נאכאמאל? מען האט אים געזאגט אז עס איז געקומען א דעלעגאציע פון בריסק אז מען ווארט אים אפ, ס'ווארט אים אפ. א רגע, רגע, אבער וואו איז ער געווען פריער? ער איז געווען ערגעץ ווי, איך ווייס נישט, אפשר אינגאנצן נישט געווען קיין רב, איך ווייס נישט. און האט ער נישט געוואלט. ביז, ביז, ווער האט אים משכנע געווען? איז געקומען א א משלחת און געזאגט אז ס'ווארטן אויף, ווארטן אויפן רב 40,000 אידן דאכט זיך, אזוי דאכט זיך. 40,000 אידן ווארטן אויפן רב, האט ער האט ער געזאגט דעם נאמען פון די פרוי פון די רעבעצן, ווי זי האט געהייסן, ברענג מיר דעם, ברענג מיר דעם, ברענג מיר דעם בגד עליון, איך ווייס נישט ווי ער האט עס גערופן דארטן, ער האט א נאמען, ברענג מיר דעם בגד עליון, ברענג מיר די קאפאטע, מען גייט אין בריסק. האט דער חפץ חיים דערציילט די מעשה און געזאגט, ווען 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 מיר וואלטן ווארטן אויף משיח'ן, וואלט געקומען משיח אויכעט אויפן זעלבן אופן, וואלט געזאגט משיח'ן ס'ווארטן אויף דיר אזויפיל און אזויפיל אידן וואלט ער געקומען. וואס האט דער חפץ חיים ארויסגענומען א מסקנא פון די מעשה? על כל פנים, דאס מיינט על פי חסידות מיינט אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם אז איר זאלט שרייען מלך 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 אז איר ווילט מיר פאר א מלך איז דאס וועט מיר מעורר זיין דעם רצון צו זיין א מלך. וואס איז מיטאמאל דווקא ראש השנה? ווייל ווייל ראש השנה איז איז דא א פריערט א הסתלקות, די גאנצע רצון למלוכה ווערט נסתלק, די גאנצע רצון למלוכה וואס דער אייבישטער האט פאראיארן ראש השנה מקבל געווען, איז דאס נאר אויף איין יאר, ס'איז פונקט ווי איינער נעמט אן א שטעלע נאר אויף איין יאר, און עס קומט צו גיין קומט צו גיין דעם אנדערן יאר, דארף ער מקבל זיין, דארף ער וועלן זיין א מלך פון דאס ניי. וואס איז פון דאס ניי? וואס איז געווען ביז ערשט? ס'מוז זיין די ערשטע התעוררות מוז זיין מפנימיות, שפעטער נאכדעם וואס איז שוין דא די התעוררות מפנימיות ווערט עס שוין נמשך א גאנץ יאר מחיצוניות אויכעט. דאס איז דער גאנצער ענין פון ראש השנה. דערפאר איז ראש השנה אונזער תפקיד מעורר זיין אז יש את ליקוטי תורה, דאס איז פול פול ליקוטי תורה. און איבערגעזאגט איז א איד, איך ווייס ווען איך ווען איך וויל איבערזאגן פון אים פרעג איך פריער צו ווי איז ער מקובל ביי אייך, ס'איז געווען אין אמעריקע איז געווען ר' משה בער סאלאווייטשיק דער דער יא איז האט ער געזאגט אז אז ס'איז געווען מרגלא בפומיה אז אז ראש השנה ווייסט מען נישט נאר מיט ליקוטי תורה, אן ליקוטי תורה ווייסט מען נישט וואס ראש השנה איז. אזוי פלעג ער זאגן מרגלא בפומיה. יא. איז על כל פנים איז איז וואס שטייט דארטן? אז מען דארף מקבל זיין ווייל ווייל עס איז דא א הסתלקות פריער, דאס אז יש דין קבלה אז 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 ערב ראש השנה פארנאכט ווערט נסתלק און מוז מחדש זיין דעם נייעם רצון, וואס איז א נייער רצון? א נייער רצון איז פון פנימיות. נאכדעם ס'ווערט נמשך דער רצון בפנימיות קען שוין איז שוין גענוג חיצוניות אויכעט. במילא קומט אויס אז דער גאנצער ענין פון ראש השנה איז איז און דערפאר יעמאלט שרייבט מען אנעט יעמאלט שרייבט מען דער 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 אלטער רבי איז מסביר ווייסט וואס איך ווייס נישט וויפיל איר ווייסט אויף דעם אבער ס'איז א מצוה גדולה צו עס לערנען ווייל אנישט ווייסט מען נישט וואס ראש השנה איז. דער ערשטער מאמר פון ראש השנה וואס דער ליקוטי תורה שטייט דארטן א הסבר ווי אזוי גייט עס צוזאמען, ווי גייט דער ענין פון מלכות צוזאמען מיט דעם ענין פון יום הדין. לכאורה דאך עס ס'איז דא א ראש השנה איז א זמן פון מלכות, אמרו לפני מלכיות, און נאכדעם פאראנען פאראנען א יום הדין, ווי גייט עס צוזאמען, וואס איז דאס צוויי זאכן ראש השנה, איין זאך קומט פון די צווייטע, ווי ארבעט דאס? איז אין ליקוטי תורה דא א ביאור, אז וויבאלד וויבאלד אז אז דער אייבערשטער דארף מחדש זיין פון דאס ניי די מלוכה, א רצון להיות מלך, איז איז הייבט ער אן צו מאכן א חשבון וואס איז געווען זיין די הנהגה פון דעם פריערדיגן יאר, וואס לויט דעם איז ער קובע צו וויל ער זיין נאכאמאל א מלך, אז אז און דאס מאכט ער א חשבון אויף יעדן איינעם, ער זאגט דעם לשון דארטן יש שאינם מקבלים עול מלכותו ברצון, נישט מקבל ברצון, מאכט ער א חשבון פון דעם פריערדיגן פון דעם פריערדיגן יאר, אז דער דער האט נישט מקבל געווען עול מלכותו ברצון, במילא קען ער נישט האבן קיין חשק צו מחדש זיין נאכאמאל די מלוכה פאר אים. ס'איז פונקט ווי מ'נעמט א ארבעטאר אויף א יאר, און נאכדעם קומט דער דער ארבעטאר קומט נאכאמאל מחדש זיין דעם דעם, ביי אונז רופט מען עס דעם חוזה, ווי רופט זיך עס, דעם קאנטראקט, לכתחילה גענומען אויף א יאר. נו, איז מאכט דער בעל הבית א חשבון ווי געווען די פריערדיגע יאר כדי צו וויסן ווי צו געבן וויי צו אננעמען ווייטער. ס'איז נישט, קומט אויס אזוי אז דער דין ומשפט איז נישט באופן של עונש, ס'איז נישט על דרך על דרך ווי לאחר 120 וואס דער מושג פון עונשים מיט שכר, איז נישט על דרך זה. דא גיבט מען פשוט א שאלה צו מחדש זיין קריגט דעם רצון אז ער זאל זיין א עבד פון אייבערשטן, און טאמער וועט ער זיין א עבד, טאמער ווערט ער נתקבל פאר א עבד האט ער אלעס דינג, ווייל א עבד גיבט מען אלע הצטרכויות כדי ער זאל קענען מקיים זיין די עבדות. איז דער יום הדין איז ער מסביר איז א תוצאה פון דעם פון דעם רצון להיות מלך, אזוי איז ער מסביר דארט. און דאס איז אזוי צוגעפאסט צו די הלכה, על פי הלכה איז איז דער גאנצער ענין פון זאגן וועגן וועגן דעם דין איז איז נאר נאר א מנהג פון די גאונים, דערפאר איז בדיעבד אז איינער האט פארגעסן זכורנו איז ער יוצא, אבער טאמער האט ער פארגעסן מלכות איז בדיעבד איז ער נישט יוצא. דאך על כרחך אז דער ענין פון מלכות איז דער עיקר. וואס וואס אבער ס'איז פארט יום הדין, איין זאך איז דא די ברכה פון פון זכרונות, דארטן יא, דאס האבן חזל אריינגעשטעלט, דאס איז אין חזל, אז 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 דאס איז אז דאס איז יום הדין. אבער די אלע אנדערע חלקים וואס איז דא אין ראש השנה'דיגן דאווענען, איז חוץ פון חוץ פון זכרונות און מוסף, איז דאס אלץ מנהגים. אבער דער ענין פון מלכות איז מעיקר הדבר. עס קומט דאך אויס אז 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 על כל פנים ראש השנה מוז מען מעורר זיין דעם רצון, דערפאר דארף דארף ביי אונז אויך זיין א טיפערע התעוררות. שטייט אין ליקוטי תורה אז דערפאר די התעוררות פון מלכות איז דווקא דורך תקיעות. ווייל וואס איז תקיעות? תקיעות איז דאך א תקיעות איז דאך א קול וואס וואס האט נישט קיין ווערטער. אז אז ער קען עס מסביר זיין מיט ווערטער איז א סימן אז ס'איז א א מער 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 א א חיצוניות'דיגע, ער קען עס מסביר זיין. אז ס'איז א טיפערע התעוררות איז עס למעלה פון פון אותיות, למעלה פון ווערטער. דאס איז א תקיעה, דאס איז תקיעות. קומט אויס איצט אז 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 ראש השנה איז א זמן פון התעוררות הפנימיות ביי די מענטשן, התעוררות הפנימיות למעלה, און אז מען וויל מעורר זיין די פנימיות למעלה, דארפן מיר מעורר זיין די פנימיות ביי אונז, און אז מען דארף מעורר זיין די פנימיות איז טאקע דא א ענין פון קול גדול. ווייסן מיר פשט פארוואס פארוואס דאס איז, מאי טעמא פארוואס דארף מען פארוואס איז דא א ענין פון קול גדול ראש השנה, פארוואס דא א ענין פון התעורר צו זיין ראש השנה, ראש השנה זוכט מען גוטע חזנים, וואס איז אז הלכה, איינע פון די הלכות, א חזן וואס ער וואס ער וואס ער איז וואס ער איז מעורר דעם ציבור, היינט איז געווארן אז די אז די אז אז די מעלה איז גובר אויף אלע אנדערע מעלות וואס שטייט אין שולחן ערוך, ס'דא נאך אסאך מעלות אין שולחן ערוך, און די אנדערע מעלות איז פארקוקט מען, אבער די מעלה קען מען נישט פארקוקן, קוקט עס אויס כאילו אז עפעס א כ'ווייס א באלעבאטישע זאך, אז אז מ'איז מקפיד אויף די מעלה פון א גוטן בעל תפילה מער ווי די אנדערע מעלות, אבער באמיתו של דבר זענען זיי גערעכט, פארוואס? ווייל א גוטע בעל תפילה טייטש אז עפעס איז מעורר, דאס איז די עיקר נקודה טאקע, די עיקר נקודה איז מען מוז האבן א התעוררות, און א גוטע בעל תפילה קען מעורר זיין. קיצער ס'איז אלץ מובן, מען דארף נאר בפועל ממש דאס טון, דאס איז די גאנצע בעיה. אויב מיר וואלטן געווען ראש השנה ווי מען פארשטייט ווי ס'דארף זיין, וואלטן מיר געווען בלי שום ספק נכתב צדיקים ב ב ווי דער לשון ווי דער לשון בספרן של צדיקים. בספרן של צדיקים. ספק נישט. איינע פון איינע פון די זאכן וואס שטייט אז ס'דא בכיות ראש השנה דא ענין פון בכיות. דער דער אין די שיחות אז דער אלטער רבי האט מקבל געווען דעם ענין פון בכיות ראש השנה ביינאכט פון דעם מגיד, זעהט דא אין די שיחות. דער רבי יושע בער סאלאווייטשיק ער האט געלערנט, ער איז געווען די שטעטל, ער זיין טאטע איז געווען א רב אין א שטעטל, כ'דענק נישט אוואו, און די טאטע איז געווען א זון פון ר' חיים'ען, ר' משה האט ער געהייסן דאכט זיך, ר' חיים, און דער מלמד איז געווען א חסידישער מלמד, ער האט דערציילט וועגן דעם חסידישן מלמד, אז דער חסידישער מלמד האט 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 זיי האט זיי האט זיי געזאגט וואס ראש השנה איז, אזוי דערציילט ער, איז איז ער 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 האט גערעדט וועגן די ערשטע נאכט ראש השנה, זאגט אזוי דערציילט ער, אז ער האט עס גערופן ליל ההכתרה, ליל ההכתרה, די נאכט פון די הכתרה. איז דאס איז ידוע אז די נאכט פון די נאכט פון דער ליל ראש השנה איז געווען ביי די רביים, ס'איז געווען ביי דעם רבי'ן איז אלס געווען בהצנעה, מ'האט נישט געקענט וויסן די צייטנווייז זיי גייען דעווענען פאר זיך, ס'איז אלס געווען פונקט דערמאנט דאס די טעג אז ער פילט נישט אז ער זאל אנקומען אין אמעריקע, אדער. דער פריערדיגער רבי האט געשיקט א משלחת אים אפנעמען, האט ער געזאגט עס קומט א אינגערמאן וואס ער איז בקי שס בבלי ירושלמי און אויסגערעכנט אין אלע ליקוטי תורה מיט אלע מיט אלע מיט אלע עיון'ס פון דעם פון דעם פון דעם צמח צדק, און ער גייט אזוי, האט ער געמאכט מיט די מיטן בלוט, און האט געזאגט, מ'זאגט אויף מיר אז איך בין א צנוע לכת, דער פריערדיגער רבי איז געווען א צנוע לכת ביחס צום רבי'ן רש"ב, אויסבאהאלטן, זאגט ער, אבער צו אים קום איך נישט, אין דעם ענין פון א צנוע לכת, יא, כ'האב געהערט פונקט איצט אט די טעג ממש, אז זיי קומען אין צרפת, זיי קומען אין צרפת, נעמען אפנעמען די מאמע, די מאמע איז געקומען פון רוסלאנד, זי איז געפארן ביז פון אמעריקע ביז צרפת איר מקבל פנים זיין, און געווען מיט איר עטליכע וואכן אין צרפת, ביז זי האט געקענט קומען מיט איר אין אמעריקע האט געדויערט אמאליגע יארן, איז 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 האט ער גענומען א צימער אין א האטעל, אין א געבעטן אז דער צימער זאל זיין מיט צוויי טירן, דאס הייסט ס'זאל זיין א א טיר און ס'זאל זיין שפעטער א קליין פרוזדור, און דערנאך זאל זיין די צווייטע טיר פון דעם פון דעם פון דעם צימער. ס'איז אז אז מ'וויל אריינגיין פון פונדרויסן דארף מען דורכגיין צוויי טירן. איז ביז עפעס איין מאל וואס איז געווען איין טיר איז געווען אפן, בקיצור עפעס האט מען געכאפט וואס וואס דער סוד פון דעם איז, ער האט נישט געוואלט אז מען זאל זען אז אז מען זאל נישט הערן אזא דם אין צימער. וואס איז די עצה? אז ס'איז דא צוויי טירן קען מען קען מען קיינמאל נישט צוקומען צו די טיר, מען קען נישט זען וואס טוט זיך אינווייניג. אז מען שטייט נאנט צו די טיר קען מען וויסן וואס טוט זיך אינווייניג. אבער אז אז פון דרויסן איז איינמאל ווען עפעס אפן, האב איך ערשט געהערט ממש די טעג. על כל פנים איז ביי די רביים איז געווען די ערשטע נאכט פון ראש השנה איז געווען בהתגלות ממש ביים פריערדיגן רבי'ן ביים רבי'ן רש"ב דער איינציגער מאל וואס איז געווען דאווענען באריכות ליל ראש השנה אין שול. כ'האב געהערט אמאל פון פון ר' שמואל זלמנוב, שמואל זלמנוב איז געווען דער וואס האט געשריבן דעם ספר הניגונים, איז איך אמאל געזעצן מיט אים, זאל זיין צו געזונט, ליל יום כיפור, ער נישט אהיים געגאנגען, אים נישט אהיים געגאנגען, מיר זענען געבליבן אין שול, איז ער דא דא אין ירושלים, האט ער מיר דערציילט, האט ער מיר דערציילט ווי ס'איז אויסגעקומען דער ליל ראש השנה ביים פריערדיגן רבי'ן, ס'אי אפשר לתאר, האט מיר פארגעשטעלט זאגט ער ער פלעגט דאווענען מיטן אנגיין מיטן ציבור, וואס האט אנגעהויבן אזעלכע בכיות, זאגט ער דער מנין האט שוין געענדיגט דאווענען, דער חזן מיטן גאנצן עולם, און און דער רבי האט נאר האט נאר געענדיגט זאגן שיר המעלות, אין חבד זאגט מען דאך שיר המעלות יום טוב אויכעט, אזוי אין על פי אר"י זאגט מען שיר המעלות יום טוב. האט ער געזאגט געענדיגט שיר המעלות, און דער עולם האט שוין געהאלטן געענדיגט דעם גאנצן דאווענען, האט אנגעהויבן מיטן ציבור און ביז נאך שיר המעלות, זאגט ער ס'איז געווען אזעלכע בכיות ארום זיך, איז געווען א שלולית, א שלולית, א בערגעלע פון טרערן, ס'איז געווען פשוט אויף דר'ערד איז געווען א ים פון טרערן, א שלולית, אזוי האט ער מיר געזאגט, אי אפשר לתאר די וויינעריי, וואס איז דאס די איז דא מאמרים פון פריערדיגן רבי'ן, וואס וויינט מען? מ'איז זיך מתחנן צו דעם אייבערשטן ער זאל וועלן זיין א מלך. ממילא דארף זיין א וועלט, אז ס'דארף זיין א מלך, דארף זיין א, אז וויל זיין א מלך דארף זיין א וועלט, אין מלך בלא עם, אבער די התחננות איז ער זאל וועלן זיין א מלך. איז אף על פי אז על פי דין, על פי על פי חשבון איז לאו דווקא, פארשידענע טענות, אף על פי כן זאל ער רחמנות האבן און וועלן זיין א מלך. אויף דעם איז די, דאס איז די וויינעריי, דאס איז די וויינעריי. וויינעריי ביי תקיעות דאס האט מען יא געזען ביים רבי'ן, ליל ראש השנה האט געווען אויסבאהאלטן, האט נישט געזען. אבער יום ראש השנה ביי די תקיעות איז געווען איז ער פלעגט זיך איבערדעקן מיטן טלית, זיך איבערגעדעקט מיטן טלית, און און פאר די למנצח'ס האט ער זיך איבערגעדעקט מיטן טלית, ס'איז געווען אויף די בימה איז געווען די פנים, ס'איז געווען פינף פעקלעך פון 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 די קוויטלעך, זיך איבערגעדעקט מיטן טלית איבער די קוויטלעך. וואס איז געווען אזעלכע בכיות, אז מ'האט, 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 מ'האט נישט, אפילו מ'האט נישט געקענט הערן וואס איז געווען, ווער ס'איז געשטאנען נאנט, אבער מ'האט געקענט זען ווי ער וויינט. מ'האט אמאל געזען אז איינער טרייסלט זיך בשעת ער וויינט, ער כליפטשעט, אזוי האט ער געטרייסלט, אזוי האט ער געטרייסלט אונטערן טלית, ממש א. איז דער גאנצער ענין פון די בכיות איז בעטן התעוררות פנימית אז אז ס'זאל זיין א קבלת המלכות. יא, איז איז דערפאר דארף זיין דערפאר דארף זיין צעקה. די צעקה ווייזט אז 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 אינווייניג בלב דארף זיין א פנימית'דיגע א פנימית'דיגע התעוררות. והנה. פרק ב', יא, והנה טעם וסיבת הדבר מה שעל ידי הצעקה בקול גדול מעוררים את בחינת פנימיות ועצמות אור אין סוף ברוך הוא, דלכאורה אינו מובן תוכן ענין זה, דהלא לגבי הקדוש ברוך הוא הכל שווין, ואיזה הבדל אם יתפלל בלחש או בקול, ומהו היתרון דקול גדול, הלא העיקר היא התפילה, ס'איז די עיקר דאך כוונת הלב, בסדר, מען דארף ארויסזאגן מיטן מויל, בסדר, אבער וואס איז דער, וואס, וואס קען דער אייבערשטער, עס פעלט עפעס כביכול למעלה? אך הענין הוא היא הנותנת, שלהיות שהעיקר היא התפילה, ותפילה עניינה יחוד והתקשרות, והוא שעל ידי התפילה היא התקשרות הנשמה באלוקות, איז די עיקר נקודה פון תפילה איז די התקשרות, דאס וואס מען בעט, דאס וואס איז דא א ענין פון בעטן, דער בעטן דאס איז די התקשרות, די נקודה איז די התקשרות, תפילה איז מלשון, תפילה איז מלשון התקשרות, נפתולי אלקים נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי, איז נפתלי זאגט רשי, התחברתי עם אחותי. די נקודה פון תפילה איז התקשרות. ווייסט אז דער רבי זאגט אז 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 די דריי זאכן וואס איז דא ראש השנה יום כיפור, תשובה תפילה צדקה מעבירים את רוע הגזירה, די דריי זאכן, די דריי יסודישע זאכן, איז אין קיין שפראך איז מען נישט מתרגם אזוי ווי אזוי ווי ס'איז אין לשון קודש. תשובה איז איז די וועלט מתרגם אין די אלע שפראכן איז תשובה מיינט חרטה. מה שאין כן על פי תורה איז תשובה מיינט קריקומען. והשיב את הגזילה. און תפילה איז די גאנצע אין אלע שפראכן, זאגט איינער וואס ער ווייסט אין אנדערע שפראכן ווי רופט רופט מען עס איז בעטן, בעטן אדער אדער בקשות, פון דעם פון דעם, מה שאין כן דער ווארט תפילה איז איז מלשון התחברות. און צדקה איז אין אין אלע שפראכן איז דאס א ענין פון רחמנות וואס מען גיט יענעם, ס'איז עפעס א לפנים משורת הדין, און על פי תורה צדקה איז דער טייטש מלשון צדק, אזוי דארף זיין, אז דו האסט דארפסטו זען יענער זאל אויכעט האבן, פארוואס זאלסטו האבן און יענער זאל נישט האבן, ס'איז א ענין פון צדק. איז די דריי יסודות איז ביי א אידן האט אינגאנצן א אנדער אנדער גדר, איז תפילה, די נקודה פון תפילה איז די התחברות, דאס איז די נקודה פון תפילה. כ'האב געזען, כ'האב געזען זי, ס'איז דאס וואס ער בעט, דאס איז די חלק פון א התחברות. כ'האב געזען אין מהרל זיער א שיינע זאך אויף דעם. ס'איז דא א גמרא, די גמרא דערציילט אז, דער שטייט רעדט ער וועגן דעם וואס אז תפילה איז דא, עס שטייט אין גמרא צוויי זאכן, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש, און נאכדעם שטייט אז אין עומדים להתפלל אלא מתוך שמחה. וואס איז דאס די ביידע זאכן? איז אין תניא דאך שוין אגרת התשובה איז דאך שוין דא דאך שוין דא וועגן דעם, ער זאגט עס דארף זיין פריערט דאס און נאכדעם דאס, און נאכדעם זאגט ער צום סוף פירט ער אויס אז ס'קען זיין ביידע צוזאמען, דאס פירט ער אויס צום סוף אין אגרת התשובה ווער ס'האט געזען. על כל פנים דער מהרל רעדט וועגן דעם, וואס וואס איז דאס די ביידע זאכן, זאגט ער אזוי, אז אין תפילה איז דא צוויי חלקים, דאס וואס ער קומט בעטן פון אייבערשטן, דאס איז זיין השפלה, דאס איז די חלק ההשפלה פון דעם. דאס איז אבער וואס ער בעט פון אייבערשטן און ער רעדט צום אייבערשטן, און דער אייבערשטער דארף עס אים ממלא זיין, דער חלק וואס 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 דא איז פאראנען דער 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 דיבור מיטן אייבערשטן, דער חלק איז דאך א חלק השמחה, ער האט א קשר מיטן אייבערשטן. פונקט ווי די וועלט זאגט, איך ווייס נישט ווער דער ערשטער וואס האט דאס געזאגט, אז דאס איז געווען דער גרעסטער קללה פאר דעם פאר דעם נחש, ער האט אים געזאגט על עפר תאכל. וואס דו וועסט עסן וועט זיין א טעם פון עפר, במילא וועסטו קיינמאל נישט האבן קיין קשר מיטן אייבערשטן. פון דעם קומט, פון די ביידע זאכן, פון דעם קומט אז ס'דארף זיין תפילה סיי סיי כובד ראש און סיי און סיי און סיי שמחה. ווייל אין תפילה איז דא צוויי חלקים, ס'איז פארהאן די שפלות פונעם מענטשן און די התחברות צום אייבערשטן. איז ער מסביר מיט דעם א גמרא, אז אין גמרא שטייט אז ס'איז געווען איינער וואס וואס איז געווען זייער פרייליך, כ'מיין ס'איז נישט די גמרא, א גמרא אין ברכות, דער נאמען פון דעם אמורא, האט אים האט אים האט אים א צווייטער אמורא מעורר געווען, ס'דארף דאך זיין אויכעט וגילו ברעדה, ס'דארף דאך זיין אויך רעדה, נישט נאר גילה. האט ער אים געענטפערט, תפילין קם אנחנו, תפילין קם אנחנו, לייג תפילין. איז אין רשי, פון רשי איז נראה אז די תפילין דאס איז דער אימת אימת האדון, אזוי קומט אויס פון רשי. דאס דארף זיין אלעמאל סיי גילה סיי רעדה, אבער ס'דארף זיין אימת המלך. אבער אויב עס איז דא תפילין, דאס אליין ברענגט די אימת המלך, קען שוין זיין מער שמחה. אזוי קומט אויס פון רשי. דער מהרל זאגט ניין, ער ברענגט נישט די רשי, אבער מהרל זאגט א אנדערע פשט. ער זאגט אזוי, בשעת תפילין קם אנחנו, תפילין איז דא אזא מין התחברות מיטן אייבערשטן, וואס איז נישטא קיין דומה לו, ווייל אויף תפילין שטייט וראו כל עמי הארץ כי שם הוויה נקרא עליך, ויראו ממך. דאס איז די גרעסטע התחברות וואס א איד האט צום אייבערשטן איז תפילין. איז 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 במילא קען איך נישט טראכטן וועגן מיין שפלות, איך טראכט נאר וועגן די התחברות צום אייבערשטן, יעמאלט יעמאלט איז נישטא קיין ארט צו טראכטן דעם צווייטן חלק. אזוי זאגט דער מהרל אין נצח ישראל דאכט זיך איז דאס. מיר האבן עס געלערנט בחבורה, דעם מהרל האט מיר האט מיר געזאגט איינער אז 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 ביים אמשינאווער רעבן איז יעדן מאל ווען ער לייגט תפילין נאכדעם זינגט ער א ניגון. ס'איז דא א ניגון וואס בדרך כלל זינגט ער. דא א ניגון זיי זאגן עס א וויזשניצער דאכט זיך, דא אין ירושלים פלעגט מען עס זינגען פורים. איי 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 יעדן מאל נאך תפילין זינגט ער. די גרעסטע התחברות מיטן אייבערשטן איז דאס. איז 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 אינטערעסאנט אז תפילין איז די זעלבע לשון פון תפילה. דאס איז די זעלבע לשון, דאס איז די התחברות. תפילה דאס איז התקשרות הנשמה באלוקות, דאס איז תפילה. דאס איז דאס וואס מען דארף בעטן עפעס, ווייל דאס איז די וועג ווי צו האבן א התקשרות. טאקע דא זיי זאגן די נו ס'איז געווען איין יאר אז ס'איז שפעט אה שוין איך ענדיג שוין ס'איז געווען ס'איז געווען איין יאר וואס איך געדענק דעם תשרי וואס פאר א יאר איז דאס געווען געדענק איך נישט פונקט אבער יעמאלט איז נישט געווען מ'האט נישט געקענט וויסן די גאנצע תשרי וואס דער רבי רעדט זענען געקומען די געסט האבן זיי דערציילט יענעם יאר זיי אלע געסט וואס האבן דערציילט איז געווען דער עיקר דער עיקר די גאנצע דער מרכז פון די גרעסטע התפעלות איז געווען די שיחה וואס דער רבי האט גערעדט וועגן חנה'ן וואס וואס עלי האט געזאגט האט געזאגט עד מתי תשתכרי אמאל געזען די שיחה פון פון די שיחה ווי ס'איז געדרוקט מוגה'דיג איז דאס אזוי זייער ביי זייער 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 קלאר זייער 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 אבער ווען דער רבי האט עס געזאגט איז געווען אזא מין השתפכות הנפש ביי דעם רבי'ן בשעת מעשה. וואס איז געווען די די טענה, ווייס איך נישט פון פשט, וואס האט זי געזאגט, וואס האט דער רבי פרעגט וואס האט עלי געזאגט עד מתי תשתכרי, וואס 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 א מענטש בעט איז דאס שיכרות, וואס וואס זאגט ער אז עלי עלי האט האט געהאט טענות אז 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 זי ליגט צופיל אין די אין די אין די אין די צרכים אין אירע צרכים וואס וואס דערפאר בעט זי אזוי מיט אזא אזא מיט אזא אזא מיט אזא שטארקייט, ס'איז א בחינה פון שיכרות, שיכרות ולא מיין, ס'איז שיכרות. וואס האט וואס האט חנה געענטפערט? ואשפוך את נפשי לפני הוויה, דאס איז א געלעגנהייט פון השתפכות הנפש, ס'איז די גאנצע ענין פון בעטן די צרכים איז א איז א איז א איז א היכי תמצא ווי ס'קומט צו צו אשפוך את נפשי. און דער רבי האט עס געבויט אויף דעם אויף דעם אויף דעם דעם ווארט פון בעל שם טוב אז כל צרתם לו צר, ניין, נפשו בהמית תעטוף. ואביון גם צמאים נפשו בהם תתעטף, אז דאס א מענטש האט א צמאון צו א געוויסע זאך איז ווייל ער דארף מעלה זיין די זאך. דאס דאס וואס איז דא א צרכים איז דאס איז דאס כדי כדי ס'זאל זיין א א א דביקות, דאס איז דאס דאס ואשפוך את נפשי לפני הוויה, דאס איז א דביקות הנפש אין אייבערשטן, ס'איז די די זאך וואס זי בעט א היכי תמצא נאר. די גאנצע ענין פון תפילה איז ראש השנה דער ענין פון דביקות הנפש, פון התחברות הנפש מיטן אייבערשטן, דאס איז א שטארקערע א שטארקערע מדריגה ראש השנה, במילא וויבאלד וויבאלד אז דאס איז א פנימיות'דיגע התגלות אין דעם נפש. נו, אך הענין הוא, היא הנותנת, דלהיות עיקר התפילה עיקר התפילה, ותפילה עניינה יחוד והתקשרות, ופירוש על ידי התפילה הוא התקשרות הנשמה באלוקות, הנה מטעם זה עצמו צריכה להיות תפילתו בקול גדול, דזה מורה על התעוררות לבבו והתקשרות הוויה באמת, באמת הוא מה שמתחילתו ועד סופו בקו אחד ישר. דיון מער אז עס זענען בעזר השם דיון. אבער דאס איז ביי השגחה פרטית קומט עס אריין אין אלול מיט ראש השנה. יא. בעזר השם די אנדערע וואך ממשיך. וואס איז די רעותא דליבא בחשאי? אה? רעותא דליבא בחשאי. נאכאמאל? ס'דא איינער פון רעותא דליבא. יא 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 יא. דווקא בחשאי, נישט מער פנימיות'דיג? אהא. מער פנימי אדער ווייניגער, מער חיצוני? אהא. רעותא דליבא בחשאי. דארף אריין אריינטראכטן, כ'ווייס נישט, קען נישט ענטפערן, כ'ווייס נישט צו ענטפערן. שכוח, שכוח. אקעי, ברוך תהיה.